Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo koma poyamba nayi mitu yake. Mayi wa fuko lino walonjeza kuthandiza Scorchers pomwe ikukonzekera World Cup. Bwalo la milandu lipereka chigamulo pa za belo ya Sylvester Namiwa lero. Ndipo munkhani zina bungwe la EU lalonjeza kupereka 287 billion kwacha ya chitukuko ku boma. Tili ndizi ndi zina zambiri tiye tikhale limodzi. Zimwe mtsogoleri wa dziko lino a Gertrude Mutharika wati yapitiriza kuthandiza timu ya mpira wa miyendo ya akazi ya dziko lino pomwe ikukonzekera masewero a dziko lonse. A Mutharika ayankhula izi itatha nkhomaliro yomwe anakonzera timuyi poyinyadira kamba kuchita bwino ku mpikisano wa Women African Cup of Nations. Zambiri ndi Mese Matonga. Mutharika anati timu ya Malawi sinangokhala yachiwiri yokha muno mu Africa koma yaonetsa kuti dziko lino lili ndi kuthekera pochita bwino pa nkhani za masewero. Uti mwina tinkati tikamayenda kumachita manyazi kuti akamakufunsa mwina uli mushopo, where are you coming from, where do you come from, umakhoza kusintha kuti mwina I come from South Africa. Koma panopo tili mbantima, I come from Malawi kumene kuli ma Scorchers. Ndipo poyankhula kwa atolankhani mumbo utatha mkulu wa bungwe la FAM Fleetwood Waiya anati dziko lino chomwe likufunika ndi thandizo lochuluka ku nkhani za masewero. Ichitu ndi chinthu chonyadisa kwambiri makamaka ku dziko la Malawi komanso uwu ndi umboni onena kuti tikapereka mwayi kwa mwana kuti aonese luso lake amaonesa ati kuthekera kwake. Ifeyo tiyamikire kwambiri asikana athu. Ndipo mawu ake yemwe anatsogolera timuyi pa nkhani za masewero Atabitha Chawinga anati dziko lino lili ndi kuthekera pogwiritsa ntchito masewero a mpira wa miyendo ngati njira imodzi yothandizira kutukula chuma cha dziko lino. Pamene mapita ku Africa Cup of Nations, as you can see, tinakonzekera muno bwino, talusa mafrenda ambiri. Mafrenda amene timaluza aja ndi amene dziko limakayikira kuti Malawi ingakachite bwino. Koma pakuti ife si mulungu ndi mulungu basi. Timu ya mpira wa miyendo wa amayi ya dziko lino inapita koyamba kukapikisana nawo kuti matimu amuno mu Africa komwenso inakhala timu yachiwiri ndi kukhalanso ndi mwayi okapikisana nawo ku matimu a amayi a dziko lonse a World Cup mu chaka cha 2027. Bwalo lalikulu ku Lilongwe lati lipereka chigamulo chake lero pa pempho la mkulu wa Center for Economic Development Initiative CDED a Sylvester Namiwa lakuti atuluke pa belo. Oweruza milandu a Mzonde Mvula ndi akumva milandu yokhudza kuwukira boma imene Namiwa akuyankha ndipo tsopano akhala pafupifupi masabata anayi mchitokolosi. Zambiri mulipoti la Daniel Zimba. Oweruza wa bwalo lalikulu a Mzonde Mvula watsimikiza mukalata kuti chigamulocho achipereka kummawa kwa lachisanu sabata ino. Sabata zitatu tsopano zadutsa kuyambira pamene omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa anawamanga pa 30 mwezi watha ndipo mbuyomu iwowa akhala kusungidwa ku ndende ya Maula ku Lilongwe. Ali mchitolokosi la Mulungu lapitali zinadziwika kuti Anamiwa anadwala mpaka anawagoneka ku chipatala cha ABC ndipo anawatulutsa patadutsa masiku awiri ndi kuwatumizanso ku ndendeko. Koma bwaloli lalengeza kuti lipereka chigamulo pa pempho lofuna kupereka belo kwa oganiziridwa ayu pamene mbali zosiyanasiyana kuphatikizapo Human Rights Defenders Coalition HRDC, CDED komanso Mzuzu Youth Caucus apereka nkhawa zawo pamene milandu ya Anamiwa ikuyendera. Mukalata yake wapampando wa HRDC Amaiko Kaiyatsa wati milandu ya Anamiwa siyoyamba kuchedwetsedwa mabwalo a milandu ndipo wati izi zikusonyeza kuti dziko lino lili ndi mavuto akulu ku nthambi ya zachilungamo. Kumayambiriro kwa mwezi uno Anamiwa ataonekera mu bwalo anapempha mwayi wa belo kudzera mwa owayimirira a Gift Mwenye. Amwenye anauza bwalo sabata yatha kuti Anamiwa analibe malingaliro onyozera ndondomeko zimene mbali ya boma inapempha pofuna kuwapatsa belo kupatula kuti chikole cha 2 miliyoni kwacha chinali chochuluka kwambiri. Mwa zinthu zina oyimira mbali ya boma atapiwa msimuko anapempha kuti ngati bwalo lingawatulutse oganiziridwa pa belo liwonetsetse kuti iwowa apereke chikolecho zitupa zoyendera komanso kuti adzikaonekera ku polisi lachisanu lililonse pakatha sabata ziwiri zilizonse ndi kupewa kuyankhulanso ndi atolankhani pa nkhani ngati zimene awamangirazi.
Bungwe la European Union lalonjeza kupereka ndalama zokwana 143 million euros zomwe ndi pafupifupi 287 billion kwacha ku dziko la Malawi kuti zithandize ntchito zachitukuko. Ndalamazi zigwira ntchito m'magawo a zaulimi, maphunziro ndi mphamvu zamagetsi. Kazembe wa EU kuno ku Malawi ndiye walengeza izi pa msonkhano wa atolankhani omwe anachititsa ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka lachinayi ku Lilongwe. William Kumwembe ali ndi zambiri. Thandizoli ndi gawo la ndondomeko ya chaka chino yomwe bungwe la EU layika yomwe linakonza pamodzi ndi dziko la Malawi motsatira nsanamira za Malawi 2063. Kazembe wa EU kuno ku Malawi a Daniel Rist anati thandizoli likutsindika chidwi chimene mayiko aku Ulaya ali nacho pothandiza dziko la Malawi. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati bungwe la EU laperekanso ndalama zokwana 13 million euros ku ndondomeko ya zachuma ya dziko lino. Iwo anayamikira bungwe la EU kamba kathandizoli. So ndikuthokoza kwambiri a EU chifukwa choti atenga madera ofunikira kwambiri. Ungadanena atenga ulimi, atenga education kapena maphunziro, komanso atenga nkhani ya magesi. Zomwe zili zofunikira kwambiri kuti dziko lathu likwere. Tikamanena kuti economic growth dziko lathu singakwere pachuma ngati magesi palibe, ngati agriculture sikuyenda bwino, komanso ngati anyamata athu ali osaphunzira. Mwandalamazi ndalama zokwana 68 million euros zipita ku ntchito yopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Ndalama zokwana 35 million euros zigwira ntchito ku nthambi ya zaulimi, pamene ndalama zokwana 40 million euros zigwira ntchito zowonjezera mphamvu ya magetsi mdziko muno. Amalawi adikirabe kwa kanthawi asanayambe kugwiritsa ntchito magetsi omwe boma lidzigula mdziko la Mozambique. Izi ndikamba kakuti ntchito yogula magetsiwa yakanikanso kuyamba mu nthawi yake maulendo atatu. Justin Mkweo ali ndi zambiri. Poyamba ntchitoyi imayenera kuyamba mu Oktoba chaka chatha, koma nduna ya zamagetsi Jean Matanga inauza atolankhani ku Phombeya mboma la Balaka kuti ntchitoyi iyamba mu Februwale chaka chino. Februwale atadutsa Amatanga anauza atolankhani ku nyumba ya malamulo muzokambirana zomwe zangothazi kuti ntchitoyi iyamba kumapeto a mwezi watha, koma nawonso unadutsa ntchitoyi isanayambe. Atafunsidwa kuti ntchitoyi iyamba liti komanso kuti chomwe chachedwetsa ndi chani, Amatanga sanayankhe ponena kuti tidikire. Poyankhula ku nyumba ya malamulo, Amatanga anati chomwe chinachedwetsa ntchitoyi m'mbuyomu ndichoti amakambirana ndi aku Mozambique kuti mtengo wa magetsiwa ukhale osapweteka Amalawi. Kuchedwa kwa ntchito yogula magesi ku Mozambique kukuchitika pamene dziko lino likukumana ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi, kamba kuti ofuna magetsi ndi ambiri pamene magetsiwo ndi ochepa. Malinga ndi unduna woona za mphamvu za magesi, dziko lino likufunika magetsi oposa 700 megawatts koma limakwanisa kupanga 551 megawatts okha basi. Kaswiri pa nkhani za mphamvu za magetsi Green Malunga posachedwa apa anati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri ku dziko lino ndipo itha kupindulira za mafakitale ndi migodi. Tikuona kuti tsogolo la mafakitale zitha kupita patsogolo, nkhani ntchito za migodi zitha kupita patsogolo. Zofunikira ntoti tilimbikitse ntchito za migodi ndi mafakitale kuti zichitike mwansangansanga kuti chithe makhandama zakunja kuti tilipire magesi amenewa. Pa mkumano wa chapompano wa akuluakulu oyendesa kampani zosiyanasiyana mdziko muno motsogozedwa ndi bungwe la MCCCI, akuluakuluwa anadandaula kuti vuto la magesi likusokoneza ntchito za mafakitale ndi malonda mdziko muno. Iwo anati boma silikuonesa chidwi chothandiza kuti magesi mdziko muno azipezeka okwanira. Magesi ndi msanamira waukulu wa ntchito za mafakitale mdziko lililonse kuphatikizapo Malawi. Bungwe la Malawi Chamber of Mines and Energy lati kusowa kwa mpamba komanso zikhulupiriro zolakwika za nzika pa kampani za migodi ndi zina makamaka mwazifukwa zomwe zikubwezera mbuyo ntchitozi. Mkulu wa bungweli a Green Malunga mwanena izi kuti Lilongwe pa zokambirana zokhudza ntchito za migodi. National Bank of Malawi ndiyo inakonza zokambiranazi. Pemphero Malimba akufotokoza. Amalunga ati ntchito za migodi zimafunikira mpamba ochuluka zimene zimayenekera kuti mabanki athandizirepo kuti ochita za migodiwa apeze mpambawu. Iwo ati ntchito za migodi mdziko muno zingapite patsogolo, boma litaonetsetsa kuti zikhulupiriro zolakwika zimene anthu amakhala nazo kuti kampani zoyera ntchito za migodi zimabamira mtengo wapatali zitatha. Kuboma kakudzera ku nduna za migodi kandi ku nduna wa
za nkhani ku information room apeze njira yomafotokozera anthu mmene ntchito za migodi zikuyendera ndi mmene zimayendera kuti anzathu amene akutithandiza kuti titukule chuma cha dziko lino kudzera ku migodi adziwe kuti alandiridwa koma ndiso anzathu oti tigwire nawo ntchito. Ngati zimene sizichitika tizingokhalabe pa 1%. mmodzi wa akuluakulu ku National Bank of Malawi PLC William Chatsala ati bankiyi ili ndi ndalama zokwanira zoti ibwereketse kuochera malonda a migodi mdziko muno. Thumba lathu lalikulu kwa basi mukayang'ana anthu amene amapanga za migodi ang'onoang'ono zosowa zawo zonse zithakwanitsidwa ngati ali ndi zoyenerezeka kuti ife tikathe kuwakongoza ndalama. Komanso kuli amigodi ena amene ndi makampani akuluakulu ambiri amene zosowa zawo ndi zazikulu kwambiri. Ife tithakwanisa zambiri koma pamene singakwanitse tokha ndi pameneno pakubwera mapartnership collaboration zimene timanena zija. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la National Planning Commission Andrew Jamali ati ndikofunika kuti boma lionetsetse kuti lapititsa patsogolo mfundo zoonetsetsa kuti ntchito za migodi zikuchitika poyera komanso ndalama zimene zimapita ku ntchito za migodi zikutetezedwa ndipo ntchito za migodi zikuyendetsedwa motsata lamulo. Mwambowu unachitika pa mfundo yogwira ntchito limodzi pakati pa adindo osiyanasiyana. Manja pafupifupi 500 mmodzi makamaka mdera la mfumu yayikulu Ngabo mboma la Chikwawa agwidwa njakata kamba kavuto la madzi osefukira. Madziwa amachokera ku mtsinje wa Shiwe ndipo akhala akukhudza mudziwu kwa zaka zitatu. Poyankhula ndi wireless ya Times, Nyakwawa Javita Kale yati ena mwa anthu okhudzidwawa akukakamizika kukhala pa msasa wa nthawira komanso m'midzi yozungulira. Emmanuel Chilemba walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Daniel Zimba. Malinga ndi Nyakwawayi, mavutowa anayamba mchaka cha 2023 kutsatira namondo wa Fred yemwe anachititsa kuti mtsinje wa Shire usefukire m'mudzimo. Achavukire ati kuchokera pa nthawiyo zinthu zakhala zikuyipirabe chaka chilichonse ndipo kupatula imfa za anthu madzi osefukira akhala kuononganso katundu komanso mbewu m'minda mwawo. Koma kuchokera tsiku limene kudzafika panopa ngati talandira thandizo lake ndi lokhalo la chimanga ndi soya, koma chiyambireni kunoko aboma sadafike kuiyayi. Tidapempha thandizo lotino ifeyo tisamuke kudera kuno moti pano anthu akusowa malo okhala panopa aboma awasamutsa kuti wina alesa kakhale mudera mwawo. Ndimene mukuoneramo anthu angakakhale kuti ndipempho langa lotino mwina thandizo limene ndikufuna kwambiri ngati pale anthu ena oti atha kuti kwanitsira kuti thandizira. Khumbo langa ndiloti ndi anthu anga onse tikufuna kusamuka. Mawu ake phungu wa deralo a George Koma ati iwo apitiriza kulondoloza sankhaniye kwa adindo oyenerera kuti achitepo kanthu msanga. Akoma ati ndizomvetsa chisoni kuti anthu okhudzidwawa akupitirira kukhala mu nsinga za umphawi zomwe ati zikudzetsa mantha pamene nyengo ya mvula ikuyandikiranso. Koma mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi m'bomalo a Charity Machika wati pali zinthu zingapo zimene akuziwunikira pakadali pano pamene akufuna kuti anthuwa asamukeko kumalo achiwopsezo chakusefukira kwa madzi. Amachika ati ntchito ili mkati pakadali pano yofuna kuonetsetsa kuti kumalo kumene anthuwa angasamukire kukhalenso zinthu zina zowayenereza monga zipatala, sukulu, misika, minda komanso nkhani za ufumu. Izi zikudza pamene boma la Chikwawa likupitirira kukumana ndi ngozi za mtunduwu pafupifupi chaka ndi chaka zomwe zikubweretsa mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo imfa za anthu, kuonongeka kwa katundu komanso mbewu m'minda. Tipitiriza kukupatsilani nkhani izi zikatha izi. Nthawi yakwana kuti inu mupeze yanu njinga ya moto ya Shangyang SY150-18 modelo yatsopano ya 2026 yokonzedwa mwaukadaulo ndi injini yamphamvu, marimu olimba ndi matayala a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahemeti awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri imbani telefoni pa 0997 225 116. Shangyang SY150-18, your partner, your business. Ofisi ya kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi yatsekula malo osungiramo mabuku ambiri ya dzikolo pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Cholinga chake ndi kugawana nzeru komanso kulimbikitsa ubale pa ntchito za maphunziro. Makloe Chilangiza walemba ripoti.
polankhula pamwambo otsegula malo osungira ndi kuwerengera mabukuwa, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Malala Mguja anati ntchitoyi cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za maphunziro komanso kulimbikitsa ubale wabwino omwe ulipo kale pakati pa mayiko awiriwa. Aguja anaongezera kuti dzikoli pakadali pano lakhazikitsa kale malo osungiramo ndi kuwerengera mabukuwa m'malo oposa 6 msukulu za ukachenjede zosiyanasiyana za mdziko muno. How India just travel. Tikaona momwe dziko la India layendera kuchoka pomwe linalandira ufulu odzilamulira kufika lero, zinthu zambiri zasintha. Dziko la India silinali lotukuka kwenikweni pachuma mu nthawiyi, koma lero dzikoli latukuka ndithu. Ichi ndi chimodzi mwa zinthu zomwe Amalawi angaphunzirepo kudzera mu nthambi ino ya Indian Corner, komanso kugwiritsa ntchito kadaulo omwe angapeze kuchokera ku Indian Corner ndi kuthandizanso kusintha zinthu mdziko muno. For the faculty members. Wachiwiri kwa Chasa pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuni Aweyo Singini anati malowa athandiza sukuluyi kukwaniritsa masomphenya ake maka m'magawo akafukufuku komanso luso lopanga zinthu za makono. Tinaona kuti ndi njira imodzi yothandiza kuti ngati Mzuzu University tikwaniritse bwino masomphenya athu amene ali mu strategic plan yathu. Strategic plan yathu ine mapillars angapo, koma wogwirizana kwambiri ndi Indian Corner ndi atatu. Yoyamba ikuona students experience. Ma students athu kuti akhale ndi experience yoyenerera akamakhala pamalo pano. Cholinga nchoti asakhale ndi experience ya Malawi yokha, ikhale experience yoti kodi ku India kupanga chani, ku America kupanga chani. And zimene zikhoza kutheka ngati ma students athu ali ndi mwayi opeza so information ngati ya ku India yomwe sopano izipezeka mu library inoyo. Pamwambowu panafika ophunzira omwe anapindula ndi maphunziro a boma la India komanso ogwira ntchito pa sukuluyi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda wati bungwe lake la Joyce Banda Foundation International lachita zambiri chilikhazikitsireni mchaka cha 1997. Abanda ayankhula izi kuzomba pa zochitika zokonzekera mwambo woti bungweli likwanitsa zaka 30 chilikhazikitsireni. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Johnson Malowa kuzomba. Tamanga zinyumba uno mzigo tanyesa ana panopo timadyesa na 10,000 pa siku, ndipo timathandizaso masenta ambiri akaseza kudya komanso ana ambiri timatu chaka ichi chokhachi cha 2025 tatumiza anyamata ndi asikana 5,000, 3,000 secondary school, 2,500 college. Komanso ndifo nyadira kuti fifite amadokotala Malawi tinathandiza ndife tinalipira school. Komanso chaka chatachi ena achita graduate mwezi kubwera tinatumiza 31 graduate kale kupita no ku America kukapanga ma masters degrees. Zimenezo sizikanatheka kwa ine ndekha, koma timu imene Mulungu anandipasa kugwira nayo ntchito. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana nayenso mitu yake. Mayi wa fuko lino walonjeza kuthandiza Scorchers pomwe kukonzekera World Cup. Bwalo la milandu lipereka chigamulo pa za belo ya Sylvester Namiwa lero. Ndipo munkhani zina bungwe la EU lalonjeza kupereka 287 billion kwacha ya chitukuko ku boma. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembetsa nambala yanu ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo.